Lor kote bann dimoun ki pe konsom ladrog, nou trouv enn razenisman ek enn feminizasion bann dimoun ki pe konsom ladrog. E dan le trafik osi, nou trouv li aster la. Ena enn razenisman e osi li koumans enn feminizasion e nou isi, nou dan enn mem difikilte, petet pli boukou avek enn ti pei, avek sa kantite ladrog la, e la, li vreman inkietan. Lotorite bizin donn sipor, sirtou o nivo ledikasion. Ladrog pou kontign ena, e li pou touzour ena. Bon, aktielman, avek Covid, depi lane dernier, avek debi de la pandemi, e la sitiasion inn sanze kareman. Hein, la sitiasion inn sanze e nou trouv lekonomi inn arete. Nou pa ti panse mem ki ti pou arive, lekonomi inn arete. E la, aktielman, avek deziem konfinnman, nou trouv se enn lot fason, savedir zot kapav, nou pe eseye redemar bann zafer. Me kan nou get la sitiasion sosial par rapor o Covid, e nou trouv bann dimoun pov, wi, me ena bann nouvo pov ki pe arive, parski par rapor ar sa kantite dimoun ki'nn perdi travay la, e se bann dimoun ti pe viv alez, e zordi, zot dan enn problem terib, e kan nou get bann pov ki zot abitie kone kouma trase pou gagn zot lavi, me sa bann nouvo pov la, zot pa ti konn trase, zot pa ti kone ki pou arive, e li difisil. Ena enn kote lego, ena enn kote laont pou vinn dimann led. E nou, dan nou organizasion, nou eseye apros sa bann kalite dimoun la, e biensir, eseye ed zot. Ena ki refize par laont e ot, zot dir non, zot korek, e nou, nou kone pa korek. Mintnan, nou vinn la sitiasion ladrog. La sitiasion ladrog, depi le konfinnman, premie konfinnman, nou trouve ki ladrog inn la touzour. Ke se swa nou trouve pandan konfinnman, premie e deziem konfinnman, inn ena boukou sezi, biensir avek le gro sezi ki ena, e le rekor, e ki nou felisit kanmem ladesou lapolis ki sa travay ki zot inn fer la, parski sinon sa ti pou lor marse. Malgre ena sa, boukou dimoun dir, be, eski pena enn peniri? Non, pena peniri. Parski ena enn kantite ladrog ki touzour nou dir ki li lor, ki li la. E parski la sitiasion ladrog e le trafik, li sanze, so profil sanze. Li nepli kouma dan lezane 70, mintnan, nou trouv so profil pe sanze. Kouma nou dir, lor kote bann dimoun ki pe konsom ladrog, nou trouv enn razenisman ek enn feminizasion bann dimoun ki pe konsom ladrog. E dan le trafik osi, nou trouv li aster la. Ena enn razenisman e osi li koumans enn feminizasion dan le trafik de drog. E vwala, e sa li pe kontigne, e kouma nou dir, nou dan not pledwaye avek enn bann kamarad, ki nou dir, bizin sanz manier nou tackle ladrog dan Moris, kouma dan lemond inn koumanse. Nou bizin revwar nou fason de travaye, revwar osi dan tou laspe, ke se swa represion, ke se swa prevansion, rediksion de risk e reabilitasion. Nou bizin revwar set apros la e nou bizin osi, lotorite bizin donn sipor, sirtou o nivo ledikasion. Ladrog pou kontign ena, e li pou touzour ena, e nou bizin sanz nou fason de travay. Parski la sitiasion ki nou pe gete, sa kantite ladrog ki ena la, nou trouv enn kantite dimoun inn mor overdose, enn kantite zenn pe admi a lopital, e le sel solision, se enn de bann solision, se enn vre politik ladrog ki nou bizin mete. Biensir, le gouvernman, atraver le National Drug Secretariat, inn koumans enn travay ki nou pe met an plas. Me nou refer lapel la pou langazman la, li vinn pli koordone ankor. Pa sel sinpleman le National Drug Secretariat, me tou dimoun, tou bann institision bizin met ansam, ke se swa osi, parski nou bizin osi pa bliye, nou bizin kapav tackle enn gro problem ki nou ena, seki nou apel lapovrete. Lapovrete, lamizer. Parski sa osi, li zwe boukou dan le problem de drog. Lapovrete zwe boukou dan boukou problem. E alor, nou bizin, ladrog, se enn problem miltidimansionel, nou bizin travay koordone avek sa. Ena bann propozision kouma apre plizier zane de pledwaye pou dir nou bizin aret anvoy bann dimoun, bann konsomater dan prizon, savedir nou pran enn model, nou sey adapte li isi, se le model Portigal. Nou ti trouv le Premie Minis ti dir sa. Bann inn koumans travay, biensir, ena enn soz, me malerezman, ena bann zafer pe bloke e par rapor Covid, e nou espere avek, zis apre nou kapav redemar tou set negosiasion, tou set travay ki fini koumanse lor la. Nou pa pe dir soz, mwa, mo pe koz zis par rapor o nivo prevansion, rediksion de risk e reabilitasion. Mo pa pe koz trafik ladan. Trafik, savedir li separe, savedir nou bizin les sa dan lame lapolis touzour. Me selman, nou bizin sanz nou manier, ke se swa kote larepresion. Nou pa atak bann dimoun, nou pa aret bann dimoun ki konsom ladrog. Kan, samem ki nou dir lager kont ladrog, inn fer, parski kan ou atrap enn dimoun, ou met li dan prizon, enn konsomater, ou met li dan prizon, li, so sertifika moralite, li pa pou gagn travay, e anmemtan, ou blok so fami e so bann zanfan e ot. Alor, sa lager la, li fer boukou dega. Alor, bann solision bizin trouv par rapor nou revwar nou manier lalwa lor ladrog, nou manier ki nou pou travay lor ladrog. Nou bizin revwar tousala. Lotorite bizin revwar tousala, parski dan de, trwa pei, plizier pei, inn koumans sanze, zot trouve pena solision. E nou isi, nou dan enn mem difikilte, petet pli boukou, avek enn ti pei, avek sa kantite ladrog la, e la, li vreman inkietan. Be, enn mo de lafin, se ki tou dimoun bizin met latet ansam pou fer sa. Nou pa zis, biensir, nou bizin ena bann ki nou apel, pa kritik, me bann pledwaye pou nou dir, vwala, tel zafer pa pe marse, vwala, tel zafer. E osi, kouma nou dir, nou, tou dimoun bizin met latet ansam lor sa problem la. Sirtou o nivo minister, pa enn sel minister, tou minister konpri dan sa zafer la. Li konsern lanplwa, li konsern lapovrete, li konsern zenes, li konsern ledikasion. Tousala, se enn, tou dimoun bizin met ansam e mo espere ki tou dimoun kapav, tou sa institision la kapav travay ansam. E mwa, mo krwar parski ena enn travay inn deza koumans fer avek la National Drug Secretariat.